Legenda německé muziky možná pomůže k úspěchu jedné dívky v československé Superstar. Scorpions a Gabriela Gunčíková. Wise men said, just walk this way to the dawn of the dark. Hear his voice talk to your face as the years pass you by. Hear this voice from deep inside. It's the call of your heart. Close your eyes and you will find passage out of the blood. Here I am. You send me an angel. Here I am. In a land of the morning sun. Wise men said, just find your place in the eye of the storm. See the roses along the way. Just beware of the thorns. Here I am. You can send me an angel. In a land of the morning sun. Here I am. Will you send me an angel? Here I am. In a land of the morning sun. Děkuji moc. Gábi, já musím říct, že jsi mě opět zničila, jako každý díl. Můj sen je mít 4 syny. Já mít takovou dceru jako ty někdy, tak bych byla velmi hrdá máma. Super. Děkuji moc. Tak tu evidentne nie je nič zadrotované. Myslím, že Gabriela, toto je tvoj úplne suverénne najlepší výkon, ktorý si doteraz predviedla a už aj tie predtým boli také, že sme padli na zadok všetci. Toto si zaspievala fakt skvelé. Farebnosť tu bola úplne najväčšia z toho všetkého, čo si predviedla. Od úplného pijanka, tá farba hlasu až po ten chraplák a rozsah a všetko. Vidno, že si aj muzikantská, že to malo hlavu a petu. Prvá verzia refrén, druhá verzia trošku viac, refrén rozbaliť potom na záver. Ty, keď nebudeš vo finále, tak si asi odhryznem z medzinožia. Teraz rozmýšľam, že ako to urobím. Ja ti pomôžem. No, nazdar. Ty ma nemáš ráda, že? A ja ťa mám ráda. Dobre, okej. Ty týkáte, jo? Okay. Ne, tak my sme mladí si týkajú. Však je chlapi. Dobre. Podľa mňa ty máš všetky predpoklady na to, aby si urobila úplne že rokovú platňu, keď si nájdeš takého producenta, že ktorý to presne nasmeruje, bude vedieť presne, čo chcete obidva, tak to bude mať určite úspech. Na to si daj pozor, keď náhodou vypadneš. A rokové veci, ktoré spievaš, kde zapáš svoj typický hlas, to nemôže nejako ináč dopadnúť iba dobre.
Takže klobúk dole, bolo to nádherný zážitok. A ja som len zvedavý, to teraz ani nerypem, že keď budeš musieť spievať nejaký iný štýl, lebo zatiaľ toto všetko, čo si spievala, tak to boli tvojmu srdcu blízke skladby, ktoré máš napočúvané, ktoré máš rada a ktoré idú úplne prirodzené z teba. Takže ja som zvedavý, že do budúcna, že keď náhodou dostaneš nejaké tanečné kolo alebo niečo, že jak to zaspievaš. Ale... A ja sa na to teším, ti môžem povedať. A teším sa na swingové, napríklad staré veci, ktoré budeš spievať, lebo budeš v tom skvelá. Uvidíš, že v tom budeš skvelá. Takže hovorím aj tebe. Mám ťa ráda. Ako? Mám ťa ráda. A ja Mám teba. ťa ráda. A ja teba. Mně se občas stane, že ten výkon, když už je to opravdu zážitek, tak absolutně zapomenu na to, že mám něco říkat a že mám porodcovat. Takže na vás koukám a moc se mi to líbí a pak říkám, ježišmarja, teď já budu muset něco říct a co řeknu, akorát to, že se mi to líbilo. No, mně se to líbilo strašně, bylo to úžasný. Jako já proti vám vůbec, já nevím, co bych na vás našla, vy jste naopak velký překvapení. A ten zbytek už pak jsem přemýšlela o tom, na jakou charitativní akci by se mohla vydražit součást pana Hebery, které se hodlá vzdát. No comment.